Pamiarsa, panureksan kamargiang ring makudang genah ngranjing Kota Denpasar sajeroning pamargin pelaksanaan pembatasan kegiatan masyarakat utawi PKM ngawit rahinane mangkin. Majeng krama antuk pabuat supplier makanan mangda kajangkepin antuk surat keterangan. Juru bicara Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Denpasar, Dewa Gede Rai maosang, surat keterangan kamedalang olih pengelola pasar wiadin toko sane sayuakti pinaka supplier produk. Suplai logistik kantun sida mamargi, sangkaning akehan logistik rauh saking dura Kota Denpasar. Punika ngawinang nenten wenten larangan majeng supplier kebutuhan logistik. Nanging ipun taler mangda kajangkepin antuk surat keterangan sane maosang sayuakti pinaka supplier ring pasar utawi toko sane katuju. Tiosan punika sajeroning protokol kesehatan taler ajeg kamargiang. Ring wates Kota Denpasar taler pacang kalaksanayang panureksan kesehatan sakadi cek suhu tubuh ngantos rapid test, tiosan petugas nureksain indik tetujon krama rauh ka Kota Denpasar. Napi malih, majeng krama sane rauh saking wewidangan sane terdampak lantur kamargiang rapid test. Pamargin puniki boya ja pinaka penolakan nanging screening sane dahat kabuatang antuk nguningayang track record krama mangda sida kaselehin becik. Dewa Rai ngwewehin sajeroning parikrama ngenenin indik perekonomian luire sakadi pasar, warung, toko, kantun sida mabuka. Nanging kadabdabin becik sane kajangkepin antuk sanksi tur patut nglaksanayang protokol taler kantun sida mamargi santukan pabuat pokok krama mangda sida degdeg. Bisnis Bali nguningayang.